नमस्कार, welcome to Aima Media। तो आज आप लोग को फिर दिखाने जा रहे हैं, जैसे यहाँ पे नाहरपारी पुराना बाजार जो वार्ड नंबर 18 में फिर आग लग चुकी है और काफ़ी भयंकर आग लग रही है, आपको दिखाएंगे। आइए, एक बार मेरे साथ में बने रहिए। To koa nisna aji aro ekbar day 2 te bia pura jui lagi na ase, tate bi ekbar apni khan ke dikhabo. Naharpari ward number 18 te apni khan sai thakibo mera channel te. Aru yate Petla Colony koi kena ekta Purana Bazar ase. Etu pura Bengali manu khan, sob manu mix ase yate. To etu la usor te jui lagi na ase. Apni khan sabo mon thakile jai kena sabo pare. Aru etu laga next information tu kali apni khan ke di thakibo. To video tu apni khan ke keneka lagise, moi ke bhal lagile like, share, comments kuri dibo. Eneka moi la channel te sai thakibo apni khan. Channel eneka apni khan ke bhal lagile moi la channel bi follow bi kuri dibo, aru kunba manu notun thakile please subscribe bi kuri dibo. To eneka bhal bhal khobor khan apni khan ke pathai thakibo. To aji moi imane koi ase. To sai thakibo, manu khan iman tate rukhi ase, aro sob bamboo ghor ase. Etu usor te jui lagi na ase, fire brigade bi aise, apni khan dikhise. Hoile bi jui tu control kuribole bishi digdar hobo nisna ase. So thank you, Jai Hind, Jai Bharat, and Happy New.